Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan mengupgrade laptop lama, laptop compact ya, Presario, dimana ini prosesornya masih Core 2 Duo dan Windowsnya Windows 7. Nah, kita akan coba upgrade harddisknya menggunakan SSD ya. Ini ukuran 256 GB. Kita coba dengan prosesor Core 2 Duo, RAM 2 GB, laptop compact ya, seri Presario 3500. Ini kita akan coba upgrade dan kita kasih Windows 10. Windows 10 apakah nanti akan kuat atau tidak, kita coba dulu buka ya. Kita coba buka ininya, ganti keyboardnya dulu. Ini di sini RAM-nya. RAM-nya saya lihat 2 GB. DDR2 masih. Nah, ini harddisknya kita lepas dulu. Harddisk bawaannya ini 120 GB. Kita akan naikkan menjadi 256 SSD. Ini setelah saya pasang ya, seperti ini. Kita tinggal kembalikan lagi. Ini nanti ingin saya install menggunakan flash disk Windows 10 yang versi paling ringan, yang light ya, bukan yang full. Kita coba dengan laptop kondisi seperti ini, model lama, dan upgrade SSD. Kita coba langsung install dengan menggunakan Windows 10 versi light.
partisi masih kosong ya, ini saya buat dulu. Windowsnya saya kasih sekitar 60 aja karena ini LED jadi cukup kecil ya. Masternya saja cuman 1,5 GB. Ya saya kasih 70-an nggak apa-apa. Nah, sisanya nanti ini di new lagi saya buat untuk datanya. Ini saya pilih yang partisi yang pertama ya, yang sekitar 70 GB, tertulis 68,8. Saya lanjut next. Versi Windows ini sudah dimodifikasi ya by operaking.com. Nah, jadi sudah diminimalisir untuk yang menginginkan laptopnya dengan Windows 10 yang ringan, sangat ringan dan masih powerful ya. Untuk kelengkapan software masih mendukung, tidak ada permasalahan, install driver juga ke hardware juga masih maksimal. Saya kira sangat bagus. Tapi jika ingin yang versi full ya lebih baik lagi yang versi full jika laptop Anda memang sangat mendukung. Ini adalah proses untuk men-setting laptop Anda ya. Silahkan bebas kasih nama sesuai keinginan. Passwordnya bisa diisi, bisa dikosongkan. Kalau saya bisa dikosongkan saja. Untuk video kali ini sudah selesai proses instalasi Windows 10-nya menggunakan SSD 256. Dengan kesimpulan, laptop ini menjadi cepat dengan tampilan dan Windows terbaru. Saya kira jika Anda ingin mengupgrade laptop atau komputer, bisa silahkan dicoba menggunakan SSD dan bisa menggunakan Windows 7, 8 maupun 10, tergantung kebutuhan. Dampaknya sangat berbeda sekali dengan menggunakan harddisk. Dari saya cukup sekian, semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.